Ni chi nôl I gylch y gwartheg ar gyfer dosbarth 677, sef Pencampwriaeth y Tîm o Dri, yn cael ei dangos ac yn cael ei perchen gan yr arddangoswyr. Dwi'n cael cwmni Emyr Bowen o fferm Lan Gergyfyrddin o hyd. Wedi dathlu tipyn o garreg filltir fel biches eleni. Emyr, atgoffa ni gyd yr hyn I chi wedi dathlu a siwt dathloch chi dyfe efo'r arwerthiant na? Do, celebratodd y hyrd 100 mlynedd o bryd o pedigree Holsteins leni de. So ni'n y hyrd hyn yn Gymru. A fi'n credu'r ail hyn yn y UK de. So, Wel, arbennig. Do, gathon ni bach o open day a celebration a gwrthon ni 17 o lots o da ifanc wedyn ni. A gyswch chi arwerthiant llwyddiannus iawn, wy'n deall? Ie, fi'n credu os o'ch chi wedi gweithio fi cyn y dyrnod bod nhw'n mynd I gwerthu fel a, byswn ni wedi bod digon hapus. Da iawn wir, llongyfarchiadau I chi. Ond nôl at y Pencampwriaeth yma nawr, y tîm o Dri. A mae yna wartheg, wel, arbennig iawn fan hyn. Os gewn I ddechrau falle drwy sôn am y tri sydd ar fi'n ymuno ar llinell. Maen nhw'n dod at y llinell. Ac y fywch ar y talcen fan hyn nawr. Mae yna lot o sôn am hon nawr, a mae hon fydd Pencampwriaeth y Sioe eleni yn y Pencampwriaeth y fywch Godro nes ymlaen. Mae hon yn fywch arbennig ydw I. Ni'n gweld I fyna nawr lystra, co hi. Mae hon yn fywch rhyfeddol yn dwi. O, di, fi'n credu mae'n popeth chi moyn gweld yn fywch. A mae'n oedrau nawr ble mae wedi dangos bod I gallu neud e. Mae'n balance, mae'n cerdded yn dda. Mae cader terrific da I Venation, uchder, lled, popeth as y balance o un pen i'r llall yn sboron. Edrych o'n I mlaen I weld hi unwaith eto wrth gwrs nes mlaen yn y brif Pencampwriaeth. Ond beth amdani nhw fel triawd te, fel tîm o Dri? Ydy, maen nhw'n good tîm. Maen nhw'n da hun fyd, sy'n dangos bod nhw'n para sort of been there, done that fel trisiedi, a maen nhw still yn edrych yn dda iawn. Ydy, maen nhw'n edrych yn dda yna nawr. Llun da o'n I nhw fyna, felly'r un ar y chwith ddim cweit mor llawn neu'r ffordd mae'n sefyll, falle, wy'n siŵr, ddim cweit mor llawn o lath, falle. Ie, bydd cymryd good grŵp o tri meiddi'r tri na, fi'n credu. Ni'n gweld y jerseys yn dod fewn i'r llinell hefyd. A wedyn y burgorn. A braf gweld y teulu Drysgol Goch yma'n cefnogi eleni eto. War y teg I nhw'n dweud, maen nhw'n gwneud gwaith gwych yn cadw'r bryd mae I fynd ac yn cefnogi'r sioe. Rhain yn driawd da hefyd, yndyn nhw? Ydy, maen nhw'n troi mas good stock. Obviously da bach llai, bach mwy compact a bach mwy... maen nhw'n designed I pori mwy falle, ond mae'r tair na'n debyg, maen nhw'n gryf, maen nhw'n balanced. Maen nhw'n cael troi mas yn dda iawn. A wedyn mae yna wartheg Brown Swiss ar y talcen yn cael ei tynnu fewn i'r llinell heffrod bach ifanc yw'r rhai ar y pen pella yna. Ond braf gweld nhw yma hefyd yn y Pencampwriaeth. Ydy, mae'n neis gweld yr amrywiaeth o'r brids I gyd a'r wyniaeth oedran I gyd. Ie, yn union. Felly'r Brown Swiss, y burgorn, y jerseys a'r Holsteins yw I fan hyn yn y Pencampwriaeth yma. Tipyn o ffordd I fynd o hyd, felly dewch nôl ato ni I weld pwy eitha hon yn y man. I fan hyn arfor ydi mercher y sioe fawr. A'r beirniad Colin Evans yn sgwrsio efo'r dorf sydd wedi ymgynnull yma I roed i'r ysymau cyn mynd ati I ddewis Pencampwriaeth Tîm o Dri. Felly dewch ni weld le mae Colin am fynd. Mae Emyr Bowen gyda fi o hyd. Emyr, ti'n meddwl mae'r Holsteins eitha hi fan hyn? Ie, dim bod yn biased, ond mae'r tri grŵp o Holstein fi'n credu yn sefyll mas. Mae'n wedig y tri sydd gyda David Jones o Wiltor. Maen nhw'n da hynach, maen nhw'n da siow, maen nhw'n cael troi mas yn anhygoel. A mae e'n cerdded o gwmpas, a wedi mynd, am yr Holsteins. Rhain oedd y tîm ddalodd dylygad diaf I neu wrth I nhw ddod mewn yn dyfe ar fywch lystra fyna ar y pen.
Maen nhw sefyll mas, a sysa ti'n mynd i gael well buwch na i lido'r tîm. A'r gil wobr hefyd i'r Holsteins. Wel, arbennig iawn. A dyma dechrau llwyddiant y fuwch yma yn y sioe eleni. Pwy a wyr ynddo fe. Mae siwr mwy i ddod sy'n rhywun yn tybio. Ie, dim ond i cadw fynd yn iawn. Fi'n siŵr bydd hi'n sawl sioe eleni. A sut nhw'n cael y troi mas fel la, geith i tipyn o'r llwyddiant. Cytuno'n gant y cant efo ti, Emyr. Na, gwych iawn. Pencampwriaeth dda iawn yna. Holsteins ar y brig. Unwaith yn rhagor. Diolch o'r iawn i ti, Emyr. Diolch yn fawr.